Apanya Bapak tadi? Sini, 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 ke belakang. Belakang kau. Udah, nggak apa-apa. Sini aja biarin. Di sini, di sini, Nak. Ini. Kenapa lama datang? Malogo, Amang Ompu Yese. Ni Amanta Sintua Nahaso Manurung, Amang Ompu Yese Doli. Tubu ma on di Siligason Madiun, tanggal 15 November 1929. Marujung ngolu tanggal 10 Januari 2021, tepet di ari Minggu, pukul 16 WIB, di bagas nasida di Nagori Raja Maliga Sada. Andorang so ompak mondingna, nunga jumolo diobasi huria ulaon na badia khusus. Na di ari Kamis tanggal 7 Januari 2021, pukul 10 WIB. Denggan do mardalan ulaon i, na hinobasan ni Pandita HKBP Resort Raja Maligas, rap dohot dua halak parhalado, dohot na nidohotan ni perwakilan, dohot angka keluarga nang ruas ni huria. Tutup umur ma ala amanta Ompu Yese on sahat tu parmondingna, 91 taon 2 bulan. Ia anggo pomparanna, ndang apala hujahahon hami be lewat singkat on, ala nunga dijahahon i di barita julu ngolu nangkin di acara partuaon ni natuatua on. Ulaon na binonusna sesuai tu buku ulang tahun pa-90-hon. Na di tanggal 28 Desember 2019 na salpu songon on. Taon 1950 sahat tu taon 1954. Mangula martani ma amanta on di daerah Tobu Pakam. Taon 1954, pinda ma nasida tu Mayang. Taon 1955 sahat tu 1959. Marulaon ma amanta on gabe surut di parjamuan Plaskan Mayang. Taon 1959 sahat tu 1971. Marulaon ma amanta on songon surut di Gabung Mayang, sekaligus menjabat guru huria di HKBP Plaskan Mayang. Dung jumolo mandalani gabe sintua, taon 1958 sahat tu taon 1959. Ala tung uli jala denggan do parrohaon dohot ulaonna di huria i, gabe diangkat ma guru huria di HKBP Plaskan Mayang Resort Raja Maligas. Taon 1971 sahat tu taon 1996, dung diangkat gabe guru huria, laos dihaposi parusahaan ma muse mangajari gabe guru SMP di Plaskan Mayang. Ulaon khusus na pinasahat ni huria. Taon 1959 sahat tu taon 1996, gabe parhalado resort manang bestu resort Raja Maligas sian HKBP Plaskan Mayang. Taon 1970 sahat tu taon 1996, tarpillit ma amanta on gabe bendahara, sekretaris bendahara resort di HKBP Resort Raja Maligas. Taon 1970 sahat tu taon 1996, tarpillit do amanta natuatua on gabe utusan sinoli godang sian unsur parhalado HKBP Resort Raja Maligas. Tanggal 25 Desember 1996, pensiun ma amanta Ompu Yese Manurung on sian hasintonganna, dung gok umurna 67 taon. Nian 65 taon do pensiun sian tohonan. Alai ala adong dope, alai ala tingki dohot hinaringkot di pangkobasion di tonga-tonga ni huria i, gabe di umur 67 taon ma nasida dipensiunhon. Alai nang pe laho pensiun ma amanta Ompu Yese Manurung on sian hasintongan, ianggo tingki rohana dohot tondina, sai dilehon do mamingkiri angka na denggan di tonga-tonga ni huria i. I ma sada gabe motivasi dohot dorongan tu angka parhalado sundut na umpudi, na boi gabe maniru sian naung binahen ni Ompu Yese Manurung on. Jala sude angka na denggan na sinuan uju di ngoluna. Nunga dijalo be parboena, marhite na singkop, maranak marboru, marparumaen, marhela, marpahompu sahat tu na marnini ma on. Nang pe sai adong dope sihirimon sian pomparanna, asa ro ma nian sirongkap ni tondi di na patut marhasohotan nang marhamulian. Jala sai dililiti andorna ma paranak nang parboru di angka na marhasohotan nang marhamulian pe na so dapot dope angka silas ni roha. Alai angka i ma sita-sita nang tangiang ni huria tu sude pomparan ni Ompu Jesse Doli on. Ai tangkas do didok di Mateus 21 ayat 22. Ai jaloonmu do saluhut nasa na pinangido ni rohamuna di tangiangmuna anggo na porsea. Jala i do nang ingkon haposanta, jala tangkas do nang didok di Endenta nomor 223 ayat 2. Nang sipata di Bapenda Debata pamoruina, anggo jumpang tingki ni pintor toposonna. Dihaposi ma i di bagasan tangiang, haporseaon dohot panghirimon. Laos marhite on ma sidohonon ni huria. Pasahathon hata pangapulion sian mewakili ruas dohot parhalado hian. Jadi mauliate ma amang guru purba. Na mangihut, parmisi ma jolo ahu sian horong ruas dohot parhalado ni Raja Maligas, molo tung pe ahu na sian Mayang mandokkon hata pangapulion tu pinompar ni amangboru Ompu Jesse on, ba loas hamu ma jo partingkian di ahu. Molo ahu sasintongna sian parhuriaon, ndang apala leleng huboto manang rap ahu dohot amangborungku Ompu Jesse Doli na burju on. Alana tanggal 21 Agustus taon 95 dope hami gabe karyawan di Mayang. Jala ditahbiskan hami songon parhalado manang sintua di HKBP Mayang taon 2003 dope. Alai ala angka parhalado na niuluhon ni amangborungku Ompu Jesse on, sanga dope dongannami manghobasi, boi dope huida hami parbue ni kepemimpinan ni amangborungkon na manguluhon huria i. Boasa hudok songon i? Alana angka dongan parhalado seniornami didikan ni amangboru on, na niuluhon amangboru on, selalu do mambaritahon komitmen pelayanan ni amangborungkon. Dia ma i? Na selalu diondolhon on di tongatonga ni huria i, na marhahamaranggi do. Molo tubu manang jumpa di tingki taon seniornami, margantiganti do jabu ni parhalado sude diebati setiap taon baru. Toho ma holong na marhahamaranggi i tubu. Dalam Alkitab dikatakan, kiranya Engkau sekarang berkenan memberkati keluarga hamba-Mu ini, supaya tetap ada di hadapan-Mu untuk selama-lamanya. Sebab apa yang Engkau berkati, ya Tuhan, diberkati untuk selama-lamanya. Tetap hormat di masyarakat Indonesia, alai pun hampir akan tamu tetap dalam masyarakat. sahat manogu nai, dohot boru manogu nai. Keluarga yang diberkati oleh Tuhan, inilah ungkapan akhir.